Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adimi sultanik. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Segala puji bagi Allah, zat nan lah mempatamukan kita lewat paket balerong nangko. Mudah-mudahan berfaedah biar dek kami nan batutua ataupun pihak sepandangnya. Maka ditatiangkalah gurindam nangko nan bajudul Ratok Meenggi. Isak tangih di hari tua nasib sangsaro peruntuangan laki-laki di ranah Minang. Badan derangki sebatang tongga binilai anak berserak kemanakan dua betigo. Tapi dalian nasakah untuk ngambo. Awak tersisiah di nandrami, tarapuang ngapuang tak anyik tak campak tak buang saja. Hari kalam hujan beribu, jalan lanyah suluh pun padam. Kasiak badoro dipijakkan tampan kehilang tak bertumpak. Opak-opak sandaran badia penembak bondo di muaro kanailah buruang atedahan. Nan ba ombak parang jo pasia musim pabilo kalarai nyoh ulah de umur berpanjangkan. Walau semantang pun ba itu mangko taurai buah ratok bukan mengada mengasali menyanggah takadi Allah. Bukan mau pek mengeranto membangkit jaso nanda ulu kabake hurang bakuliliang. Bukan pulo merengek-rengek maranyah minta disantun nan ba anak bercerai susu. Indah stan, jauhlah hambo dari itu. Tapi hakikat nentakan juang niat takarang dari awal mangko talabuah kisah nangko. Indak lain indaklah bukan tembak alamai bake hanak barisi pinta jo pintu. Apalah jinih buah kandak. Setantang ayah jo bundo. Antaro kaminan baduo tubuh kamba jiwanya cie. Usah dicarai dia siang kanak. Badoso kalian tantang itu. Ba'abana sakit tapisah. Kubaklah kuku dari daging. Baikan jarak juaya tampan keluluah salah surang. Di hari-hari bak kini. Mudo usai dunia balipe. Kok makan sesuak kanyang bekain secabiak sadang taga pun tuang marasok juga. Nyampang lai menaruh ibu bakeh kami nan menggadangkan. Indak diarok baleh kasih anak tak guno utang yang sua. Jaso larilah ada ulunya ikhlas lillah karena Allah disabut tak jadi amal. Namun usah diunjun dirangguikan kasih sayang di hari tua itu milik kami berdua. Banyaklah talang mengulampai tibo di pandan papek bana. Banyaklah orang yang marasai tibo di badan tapek bana. Sitawa di tepi aia cikarau tumbuh di laman. De urang kapanan malaya di ambo pulau nan bajalan. Sekian saja. Salamai Sultan mendengarkan. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang. Maku hidup ko serupa jerasian. Lalu sakalo hari subuh tagamang tersinta dua tahampeh tangan ke lantai. Di kaca-kaca kalau mulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi cako. Sebab ala deba itu raso kepatang jadi umbuk sabantanangko jadi daun.
kinilah masih mengarisya menanti buah hanya lain. Tapi bana bak tutua buya apulah kata di beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Batu astan. Hanya selama kamai dibacakan baralah bana kepanjangnya, 9 kata dilewatkan indahlah labia dari itu. Salorong di badan diri ambo, di maso-maso bak kini di musim semusim nangko, sadiang tagak di ambang patang-patang bejawe sanjorayo. Awan di barat merah sago mantari mahatam turun hilang di salu-salu buki. Si cici rimbo basahutan ayam baransua pulang kandang bintang yang tampak-tampak hijau. Batingkah bunyi gua tabuh mugari dari surau. Maku dibateh siang jo malam ko. Di ujung supadan hayat, tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantung. Di silau-silau dipandangi dicaliak ke batang tubuh umuan tidak panjang lain. Badan rangki, roman lalasua, uban memutiah labatabua. Angok di tingkah-tingkah kuhua urang pala awak bejamua. Jange nan tagang makingkan dua pemandangan baransua kabua piti habis teragak timbua. Jalan sekiro hingga dapua, turun janjang badan mengaluh kian maranggang pintu kubua. Maku bertanyalah aku pada diri batimbang da awal laya batimpo sudi di batin. Kok balabuah di makuh taluaknya, rabah kamalah taguliangnya, mati sialah mengapani. Siko terserak buah ratuk, terserak tak orang kamamilih, tak cicia tercampak saja. Lai bana orang nan kanduang, tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan burak pinto dalian sakah untuk ngambo dang adik sultan baritonyo. Perkalo masuk da ulunya semusim masuk seisua. Malam semalam di parampek, hari sehari di patigo. Anak di pangku arek-arek kemanakan di bimbiang di pusako. Orang kampung dipatenggangkan itu pituah tak makan. Sajak semula dari talua anak diinang digadangkan, ditimang pagi jepatang ngerangik saikua bahalaukan. Jo dendang malalokkanyo, ko nak kanduang balahan diri ubek jariah palari damam. Buah hati limpo bakuruang sidingin tanpa di kapalo. Gadang anak gadang lahintan ke pembimbing ayah kok lamah. Pembangki batang terandam palawan onjak dunia orang. Ngaku bataraklah mencari makan hujan depaneh tak batumang. Masuk kampung keluar dusun julu jala di rantau orang. Tadanga kayu babuah mengiruk tabang masuk hutan menuju rimbo dan setumpak. Dima rumpun dima mengakeh, dima daun dima mencotok pai dimasak merau pulau. Hari patang galok pun tiba dikaja babaliak pulang surui kapinang nan sabatang. Mengilau sarang bertinggalkan itu konon jadi bapak. Sadang memangku anak dibimbing pulau kemanakan. Ko atok patu di sisi lantai na lapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pimatang ko nyotaban tali banda mungkin tak hampang nan tinggi raso kemaimpo. Nan panjang nampak kemelilik pari jo paga ko tarompak awak wagagih turun tangan. Basuo elok jo buruak batimpo mujua jo malang. Nyo tumbuh capuak di nalicin baju pang tantang nalurih patut nambungkuak kadirawi. Nan ujuang makanan pape, nan pangka wajib dikabuang cangkah jo kai ke di panjuang. Maku awak lah tagak di pintu utang, kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sen siang kain halah jelatang baitu martabat jadi mama. Tiba pulau masyarakat. Kok pusako kan iyo selingkah kaum nagai selingkah adat kampung nan selingkah awa. Kok cupak minta diisi, regian mesti ditiru. Kai lia sebondong lia kaulu sama kaulu. Walau berjalan tak semua capek, balari tak semua kancang, lai saya yang dengan banyak.
Kok bayua lai maisi indak bana penuh kateh penuh ke bawah lai juo ketik kayu ketik dahannya. Dipikul sekiro ketawau di jinjang sekadar ketapaci awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu stan. Dulu sama sultan puak sadang bagatah sangke daun lai berminyak kutiko miang lai menggatah. Tapi kini nan dimbun kinilah roge stan, nan rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang maranggeh daun gugua silaro layua. Jangankan buah bilang tangkai stan, bungo nan tidak kembang lai putih kegadang dan diaro. Hilanglah rono dek penyakit, hilanglah tuah dek musikin. Mati ayam mati letungau tabuang gunung nan saisuat. Urang sagan memandang tape, awak duduk inyo menggendang jalan lurus di belok kenyo. Dek paham galagek juga renah, tapaso jalan manapi-napi. Kok duduk menjauh-jauh, naik lalu ke rusak rumah ke janjang urang kok mau pek. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukul 2 leh tu agaknya. Suni nambukan alang-alang hanyo kuliria nambah dendang di salogisi daun tabu. Sayu anjing menyala sinan taraso hino diri. Tekana bunyi pantun nurang apalah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelo dibajak jebanting putih ciluang tetagak jua. Kasih hurang masulayelo sayang hurang ginang kabuliah latuo badan tercampak saja. Nak duo pantun seiring tigo dan mungkin panjang ame simak di sultan maananya. Ko indah ranggeh di Tanjung cumana ampayan kain malayang malayok pulo tibo di tabiang bertebaran. Ko indah ameh di kandung dun sana jadi orang lain nan sayang lajajok pulo urang kulil yang menyisiahkan. Namun semantang pun dah itu Ustaz. Tarado angkunan san nasib saido separa sayan menangguang nanambu tangguang. Ijanlah mau pe menyarantu usah menyada jemahamun itulah adat pada alam. Masolai awak petahun tarana datang tak tahalau ke pipi inggo ndak tagaro balam satu mencotoi. Ayam barulang petang pagi manci besarang di rumpunnya kok kunun hamu jepianggang. Tapi stan padi pulang musim talampau batabua jurami di pematang buruang indak melewek lai murai pun haram menyilaunya antah ke kuncik menunggui tampan kejadi bungo luluak stan dalian sakra hidup ambo menjadi orang laki-laki. Tak sia orang kedisasa lah talukih di tapak tangan janjian saja dahulunya masuk di rahim bunukan dua. Itulah nasib orang namakan untuang tak guna disesali. Bukan tu hamba takut mati Ustaz. Hilang dan tidak digambangi, kita akan datang dari Allah kembali ke nyojo. Nan bedo umur berpanjangkan hidup mengumuh bandua saja. Tak seso anak kemanakan badoso orang berkulil yang memandang diri tak berguna. Kok buliah pinta je pintu. Nyampang luluh doa jo kawa capek lapaa dipanggiannya. Oh bulan bau dan hilang mantari bau dan lucu. Nak lapeh beban di dunia ko. Dia kira lah nyatu pulo elok jeburuak ke ditangguang. Menurut orang cadak pandai nan baru buat dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepit tua. Adapun hidup laki-laki ko terbagi kepada 3 zaman. Menulah zamanan 3, pertama zaman kudo pacu. Kedua zaman jawi pembajak. Ketiga zaman kucing tubuh. Ba'a berito kudo pacu awak gagah ulu bakilek badan gampa kepala tagak. Ikut tagerai menyalasai membalih gabang di kudu. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari. Sadang laki-laki ambun layu sahlai babuangkan. Daunnya pengarang pucuk nan randah gatia-gatialan. Lama ado manih tabau itu makanan petang pagi.
Dadak nanaluh mbak ditintiang batampi indak baratah. Sudah ditampi di indang pulau lunaknya elok dipekasai. Sagunya ndak boleh tinggal sagu balahan anak muda. Dicancang anak bujang tangguang halus saiknya sama gadang. Minumnya dari air tumbuh di hulu mangko disawat. Janiah bagaikan ayam mato ditampuang jo pasu gadang. Baru saja keluar kandang sikit pemain nateh bawah. Gosok menurut raba bulu tas sonjang disipakkannya. Kain birudu merah jambu basulam jo banangame. Takana rendo ampek sagi ambu-ambu bilang sudui. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo berdarap-darap sipatunya. Harago nan tidak taragui harago setimbang kenagari. Joki mamapah kegalanggang diracak lalu dibaju. Manduo cando larinya salangkah pantang ketinggalan setapak aram kelintasan. Sorak jo sore jadi bungo riwah lah tapuak pakuliliang. Barabui orang nak membali. Joko dituka elok bana main buah hindak labaa. Salang sabanta jadi juo maambiak tampang keturunan. Itulah masu menjadi anak muda Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geliang bak geliang siri harareh lonjak serupu labuanyui. Tansano bumi ado batampuk di jinjiang sabalak tangan. Tak ado kandak nan tak lulih pantang pintonyo tak balaku aluniaknyo nan tetagun. Sebab mandeh sayang bapak pun kasih mama lah satu memanjolkan bakonyo talabiah bana. Indak pengana masu itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo nan rando kemasak gemai. Disapu di bulalangnya, ditagah di gareganya awak kan bintang di negari. Adapun masu nan kedua adalah masu jawi pembaca. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tadayuk jalan di Pimatang. Lalu laki pasangan nanti kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali ketayu dehelo singka pulang pagi. Marancah diluluak dalam malangkah tetagun-tagun badari sugalure. Bare nan tidak takatokan dek bapan dikayai juo. Kudua luko hangok balasaulah guyah segalo ense raso kalarak pesandian. Tapi usahkan panik kabaranti lacui warapi so kida cambui bermain nate pungguang. Selesai sawah nan bunta baraliah ke sawah panjang. Bapindah pulau kenan laweh babilang piriang besudahkan. Orang makan awak kok tagak pasangan tak lapeh dari badan awi tiboli tak terasu. Kok menjulai rumput di Pimatang kok hijau bana daun jaguang. Jauh nan tidak kata jangkau teragak samuri kaluahkan. Hari patang bajaklah tangga dipawi di tepi ladang. Dituju ke rumput banyak tacito jo batuang-batuang daun lintabuang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan tersentak idung maidok diusai saja rumput pai. Sadang mengunyah-ngunyah pawa datang gubalo mahalaukan bararak babaliak pulang. Kok bagului bana masuk kandang ilalang masih menantikan. Di mamah sepanjang malam menanti hari kasiang. Pagi menyandang bajak pulau baitu babilang musim. Itulah menjadi orang gadang Stan. Sesudah memikul tanggung jawab membawa baban rumah tanggo tanyo ke orang nama rasai. Manulah dun sana orang pandanga tasabui zamanan ketigo ialah masuk kucang tu. Baalah bana curitonyo dangalah kisah dipapakan. Simakkan bana nyatu-nyatu cuba panjangkan maknanya. Lah kan nasib dek kucing tu bulu kusui tumpak bertumpak iku aku cuy maleo lantai tulang punggung ngelok dietong. Kuku maja sayanglah tangga manci yang tidak sagan lain. Mai gui nanya janjang tetagun-tagun turun tanggo lah suko bapaneh pagi. Gilo kedapua tengah rumah badiang disudi tungku bagaluang dia buange. Baru balego cawan pinggan mandanga garacak gulai. Mato nyalang telingo tagak malompek mengeong panjang.
Tibo nan kita mencuekkan, datang menggadang malangkahi maisuh kanai tarajang. Urang lah jajok kasadonyo baru malewek lidi tibo. Ditaruh apu ke gunonyo tiok di usia tiok pulang tak kama kepailai. Kok teraso awih jolapa nanti kan urang makan dulu. Pilih-pilih rimah di lantai pekamiah siso tulang ikan. Nyampang lai nasi balabiah itulah rasa kiawak tarimo je suku hati. Itu pun nacok kan itu dua. Tacemo mencelok sambal. Nyato si balang yang baulah kucing nan hitam baparangai hukuman awak menarimo. Dek takui mengaku saja. Badan lepai angok bagaruah indak tagagai nayak parang. Usahkan mancik ke ditangkok cacak jatuh indak tercakau kepuyok lari talalah. Taga selero tajam juo apo ketinggang kucang tuo. Itulah misal umpama Ustaz. Tapi di badan inggi kini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambatanyo. Upe cara coba ketutui hari akaganti minum pagi cuculah satu menggaduahi. Kok nayak ketika orang makan, do tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapur ke belakang. Sebab minantu sedang di meja patah selero gindo makan tak ganggu pangeran lalu siang. Dek batuak kengkong bakengkong bak bunyi senapa masin. Lah 2 kali menggulung rokok, panjang caliak maduk ke dapur. Baru mencogok nasi langkuk, batangah isi piring kanso. Tak mungkin bertambah lain. Hari malam, kan tuak pun tiba, marau di bilik dapur. Sesampiang jalan ketungku di rusuk arak-arak piring. Anak menantu di kamar muka, si nenek di cucu di bilik tengah. Enggi mendapat nomor pinci di sudut paling belakang. Tapi semantang pun baik itu Ustaz. Ganti paubek-ubek luko di pujuk hati semua surang diambil saja wakimahnya. Kok tiba di panggung di bioskop, ikulah kalah paling maha di balkon orang nemukan. Ibarat bermain bola, tagak di gol pintu gawang menjadi kiper tuagaknya. Tansano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik satpam jago pintu. Taga di dalam rumah tangga Ustaz, ikulah tampek paling sadih. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker di minantu pondok derita caruk ini. Tapi kabaju itulah jinih perasaan nasib mainggi barapakan. Baalah bana penangguangan dek tukang indak telutikan dek malin indak tebacukan. Tanyo ke orang nama rasai nan sanasib saparasayan sinan kesayah maknanya. Indak dolai. Lalu delo saruang ngusang mangatua lalu bakalumun. Giriang gumiriang ayo mato mana buat banta tak besar ruang antah pabilo kalarainya. Kok dilihat sepintih lalu enggi bacando orang menumpang dagang tapasah tak bertantu. Tapi nyampang rumah pandai mengecek tanahnya bisa beberito. Tak mungkin inyo baduto jaso menggi dahulunya. Sajak di tanah perumahan taruh ramuan pakayunyo, kasiak simin sarato upah cancang letiah mainggi surang. Itu kan jariah payah enggi Stan. Pitih keceo julo-julo hasia babelok ranah lampuang 9 buah ringgi ameh. Lah kini mangkunyo gagah, rancang bangun anak minantu mau kia di papan laweh. Rumah rancak di simpang tigo babungo di pakarangan di sampiang garasi oto. Langkok jo paga dorong-dorong barando balampu neon 2-3 honda di laman. Naku hilanglah nan asa dek nan pasa. Lupo ke guno jaso tanah ulah dek mani haya tabu. Indak takana jo pandayuang pasisialah tibo di subarang sampan terapuang-apuang saja. Maafkan membostan. Enggi bukan membangki-bangki, indak menyada menyaranto demi Allah tobat lambo. Itu kan tugas kewajiban, utang ayah kepada anak. Banamo nafkah dek suami indak menuntut pembalasan ikhlas sepanjang cara. Hanya doa munajat pada Tuhan harapan bakinan satu.
Ampunkan anak bini ambo, beri pertunjuk ayo hidayah, lepihkan mereka dari dosa. Amin. Aminnya mujibus sa'ili. Dirunui surah kabulakang stan, dijapui kisah kepangka sangke maso jawih pembajak babak kedua kehidupan. Saibarai mendaki gunung menuju puncak ketinggian rancak candonyo dari jauh. Ditapak besi gulambe ati girang arabu kambang manjo nang bukan nalang-alang. Diayun langkah ninandata bararak di labuh lurus. Jalan rayo titian batu kasiaknyo halus badi tintiang. Paganyo susun barsusun pudiang ngameh sabalah lua bungo karomo sirah-sirah sumara alam padusunan. Salapeh jalan mandata sabelok labuh nan panjang mulai maleriang pendakian. Bemulai takah biaso, makin lama makin mendaki jalan sampai liku-baliku ngarai mengangung sok ida. Hujan turun kasiak badoro lanyah tak kama kapapaci. Kataruh raso kailang kesurut tak mungkilai badan di dalam pasawangan. Itulah misalnya umpama tan jalan hidup sangki lai mudo masonyo jawih pembajak. Tadinya samaso baru-baru mulai menguak rumah tanggo, manih bak santan ditangguli dunia baraso punya awak. Kok payah enggi di pasar, kok panik badan di parak, pulang ke rumah dape ube inyo kalai ke panawa. Alun kananya nyala galak, basonsong jemulik manih bajapui sainggo canjang. Satu dudua ayat talata nasi baraso baidangkan makan barado papendangan. Ko amba bana garam gulai nasi dalam biak juta matah samba tapadeh juta sanga. Namun de ulah galak tak sudah si ginyang membau luluah. Mako kami lah jari yang dari limpo, war yang maco arasoden yang tak tampak itu lalu. Pendeknya Ustaz, batu jua kecik rang siswa bahwa perkawinan adalah awal sebuah cinta. Masa menyemai buah kasih merajut benang tali sukma. Semua indah berbunga, semua manis menggoda. Tiada gerak tanpa makna menuju muara khayal, tempat berlabuhnya wujud cinta. Alun cukui semua jaguang tan mulai berubah seleronya. Nan ganji-ganjian antaraga, nan sari-sari nan minta. Awak busuak tabaun deknyo dalam jajok sayang baladiah sipek yang tidak biasanya. Rupanya beliau sedang hamil tan. Parangai pajatu agaknya itu kan kali orang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibulah urang dan dinanti. Lah ia supya ketek sarawi bana jemamanya. Tambah alek, tambah hidangan pesisian nanya tengah jalan bendi laju menangguangkan. Tantang nalanya suluh padam kamalah langkah ke diayun. Seu rumah baru kalansai, karidit tipi alun nabi rekini lampu tibo pulo. Kini utang ke bidan lemah nanti, rumah sakit mesti diwaya pitih dan alun tantangannya. Badariak-dariak tengkurak denstang. Juanya sepanjang jalan nampak kacang dia biji. Anak baransua gadang juo supiak semakin lasak. Lagak talai waktu makan acuk membuat kopi surang. Kurang licin tarika baju biliak nan tidak arun lagi. Laya pulo anak kedua, batungkeh anak ketiga. Nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Bebilang tahun kemudian lah labe candonyo buah batangkai betandan-tandan rundu aladahan memikuanyo raso kesakah kabaian. Kini anak nan tua di SMP dan nomor 2 tama SD adiknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu lah patui masuk TK. Mandehnya langganan dokter surek ranggai tibo pulo dun sana dicari lagi kemanakan di lamar orang. Di kampuang sedang membangun, maku palampok malu kanagari jam tersingi mularek pulang agak sesebiang satu jo.
Iko dirayo ketibo pulo, baju baru tak boleh hindak nan fitrah wajib hukumnya. RT Johansip menyasakkan IPEDA tak dapat janji pajak inyak iuran netan. Sadonya pitih jo pitih, sekali lagi pitih stan. Iyo kok lekapa kadang pesisi jarang hari elok angin selesai. Indak teraso lape yombak kalalok sanang yang godonya. Tapi coba bayangkan, kok biduak ketek muatan sari pandayong bilah lapuak pulau badai turun pidoman kalam. Maliuk-liuk tiang tangah sapuak sapah patang kemudi menanti karam menyulai. Kok sampai beranak 78 kemanakan serak baserai awak dan surang pagantuangan. Tantu karangkah tak dendek pikir keruntuah jantuang dek rusuh kamalah badan kebetengang. Siko bana acok tarambau nan manggaleh kabasigalia membali suke palanjung menjua gantang bakarua. Urang sapasa dipanguanyo inggak samang bekicuah yo. Nantani bapara lawe karambia urang digagainyo kulit manih dikubat tagak. Angku tukang mencilok kayu, angku labai baca gayat. Jadi pandai geser ke geser, angku guru makan ke murid tagagau-gagau orang gaya. Sapiak pulo dek mak supir main mato jorang bengke dirubah angko kuitansi onder dil nala mojo. Pareman upeh jodoh balang lain pulo tu masainyo. Sikolah bagak bakaokan hari anggarega jobulalang sekali-sekali main tampah. Nyampang kok tibo di pagawai, menyamun di ujung pena, menepok di dalam buku. Jongkek kian kepoh kemari jile ateh daram ke bawah. Urang dari mana kok nomor info ke info batalaah ke mimpi picayo bana. Urang gilo ditanyojo gilo batara di kuburan. Tarado nang jujur lurih tabuang iman taguah malu pentaba. Tarado nang jujur lurih tabuang iman taguah malu pentaba. Mako tangguang kalah iduk mangapalang. Basau tangado itu mbak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki sarawalah pirang kupia hitam. Memang nagari lah tabaliastan lah soncang lekeknya ube ibarat tagak marawa kue luruh babanam masuk tanah nan bungkuak bakibar di udaru calia al pulau rambu-rambu arah kesuok balarangan jalan luruh belampu merah kekida buliah menggalasam padahal kita disuruh talapat di dalam doa tujuan ki aku jalan yang lurus. Di dalam kebun binatang, gajah josingo dalam kandang kita menonton dari luar. Kini Ustaz, di Bogor Taman Safari Sugalo binatang melapehkan awak berjalan dalam motor ditonton baru juciga. Wah itu konon ala modern. Seluruh badan dari ambo Ustaz, termasuk orang tiga zaman. Manolah zaman nantigo, pertama zaman kudo pacu. Masuk remaja muda matah anak abigi kecil orang. Kedua zaman jawi pembajak, masuk memikul rumah tangga menjajah mencari makan. Ketiga zaman kucing tua ampiang ketiba di stasiun. Di ujung sepadan hayat itu nan sedang dilalui. Dikatakan jua tiga zaman menurut sejarah negariko yaitu masuk jajahan kolonial, masuk orang Jepang memerintah dan masuk merdeka kini nangko. Kok Sultan bertanya tentang umur lah bara tahun yang terpakai rumi menggi maitong. Sebab bala deba itu sangkit seisuak zaman kami tak ada syarat kelahiran kok kunun akte caro kini. Paliang-paliang jadi pedoman kepada sejarah kejadian. Misalnya hari kalam di tahun 1, gampo di tahun 26 kereta jatuhan di Silayong. Tapi secara kebetulan Ustaz, sesudah basunek rasu basuo catatan usang dibalik piterik lamu betulih Arab Melayu. Menurut angku labai sati nan pandai membaca huruf Arab, enggi laia menjelang subuh di patang Ahad malam Isnin 5 Syafar 1344 Hijriah. Nah,
Dibawa ke tahun Laten, entahlah bara mewakini tolong dek sultan membilangnya. Nyampang sekolah bertanyakan, lai marasai duduk bangku sekolah desa tu namanya setingke SD masuk kini. Dek tinggal di kalah duo tapi malih berajasagan enggi keluar cabik surang. Saja itu malala panjang karajo gubalo jabih adang-adang merik baru anak rokok pancek lahanau. Kan yo di masa itu awak nan sadang bujang tangguang. Mbak ayam tumbuh harambayan kejabih lapih dia ruang. Tak nan tinggi tak tagagai, tak nan jauh tak tajalang dunia orang diturikan. Barang buang besi paragu, main bal madu ayam. Tadi piriang silek jorandai pesambahan mencubo pulau nan sumbayang lain tinggal. Badan baransua gadang juo, suaro bamulai parau. Sungai membayang ateh bibi alah banyak taraga ketekanan. Maka tu Japang kamasua enggi mulai mencari duit baraja-raja menggalih. Mulunya pai jomama marantau ke Kota Mambang dalam daerah Pariaman. Sajak barayun dari rumah bajalan kaki ke Malala taruh menampuh peladangan. Maniti batang ayam mangoi tibo juo di Kota Mambang balaynya hari Jumai. Mulai menggalih ke Canggoriang, babelok pakan kapakan Sungai Sariak balai Rabaa. Acuk juo ke ujung gunung, adang menjuju masuk kampung. Semasa Japang memerintah, iduit mularai masuk itu sansaro umai sanagari. Pitih sari sugalomaha hasiatani di pangua Japang untuk baka tentara Nippon. Usahkan kembali ke Canggoriang, bare secantik yang tak menaruh. Orang memakan nasi jagung kecumuh jauh bijala anak-anak kuruh dak lapah. Bakain baju kulit taruh tumu nantio alai banang mai bakapan lapik pandem. Masya Allah. Di rantau rasa tak mungkin. Di kampung Baalah kini kami bahondoh balik pulang. Rupanya stan, biar di luar, biar piaman di rantau atau di dare, di kota, di dusun-dusun, keadaannya seroman samu. Kejam Japang Allah Rabi, orang kampung disuruh Rudi membuat jalan ke Manggani. Nan kuai nan mudo-mudo dipaso masuk tentara, masuk eho, masuk magodang kaumpan peluru orang sekutu. Ekonomi sadiang bapilin, keamanan bakacau balau idui baraso di narako. Deulah sombong juta kabua zalimnya umpama dajjal, maka murkalah Allah Ta'ala. Negari Japang disapu habis, Nagasaki menjadi abu kan ibu matum Amerika. Japang kalah menyerah tagak berarak pulang ke kampungnya merdeka lalu dilewatkan. Singopai harimau datang ulando menikam jajah. Mai kuah inggirih disakutu itulah nikar namakan. Alasan menangkok Japang mengkasui balik menjajah. Maka bangkilah pejuang ampek limo, sumpahnya merdeka atau mati. Dibantu pasukan perlawanan, ado Hizbullah banamukan, ado bagalah sabilillah. Didikan Japang dahulunya bagurila mahadang musuh. Maka terjadilah perang basosoh antara orang awak disikap ia tebu dua sumangit jihad. Teradok pemuda tangguang lalu berhimpun di TRI Tentara Rakyat Indonesia baraja latihan perang. Dan mainggi satu Uzbekistan. Masuk pasukan BPNK sebanso hansip masuk ini. Walaupun indak keporon tapi menjaga keamanan. Mencari baka nasi bungkui untuk makanan saradadu. Memang stan, ko dilihat pada nalaya indah mungkin masuk akal. Maryam dihadang disulihi senapang lawan kalewang. Tapi dek lihai inya Agus Salim cadiaknya angkutan Malaka mencari dukungan ke Eropa. Sultan Saril, Rudiang Karundiang, Nasir Jayamin cadiak pandai Bung Hatta ninyak mamaknya. Maka mundur taratur musuh itu. Kedaulatan lalu diakui. Siriah dicabik dek PBB awak anggota ke-60. Di pangka tahun 50, parang ucok sengketo abih nagari aman di jure.
Dek trauma sangke liparang sansaro mananggang makan bakain sahalai langko. Mako sakato kami anak muda tagarak ngarantau jauh tinggal kampuang sementaro. Enggi sabondong jonan banyak 9 kami sarombongan negari Jambi nan betuju. Lalu diminta izin kamande, yo ayah mato dilapehnya lah basah sudut salendang. Sambil menyamik tungkuih nasi, beliau berpasan berpitar wah tersandek mana hantangi. Elok-elok dirantau orang nak, cari untung kanala diri, jujur amanah ke dipakai. Itulah pokok sejatinya subayang usah dilumpuhkan. Agaknya sultan tak percaya. Ko enggi ulang kisah lama para sayan kami seiswa. Coba dengar, coba simakan. Lah dicari hari nan elok, sadang kutiko bunga kambang lalu dehelo palangkahan. Berjalan kaki kasih junjung, 5 patang 5 bermalam oto tak ada masa itu. Untuk bakal hidup di jalan kami menjual barang bola lengkok pinjai jarum tangan. Lai pulau galih tembakau, je daun rokok pucuk nipah dijual selirik kampung. Adang-adang tukar jabareh dimasak di tepi rimbo. Gatok lado ulam kau lamba itu sepanjang jalan. Dek lamo bakal lamoan di jalan kiliran jauh tibojo di Pulau Punjong Sungai Dareh kampung dituju. Dari Siko nayak parau mailia Sungai Batangari sampai di Tanjung Simalidu. Mailia juga. Malewek muaro bungo, malinteh muaro tebo sampai juo di Tembesi. Salapeh maro bulian dituju muaro Jambi, mandarek di Ponton Nulu bairiang ke rumah bersama. Di Caliak ranah kota Jambi, pasar gadang nagari rami suok kida atau orang Cino. Di awak nyato orang baru cigo Ilyas silau kemudian. Rasah bercampur takut gamang ibarat rusuh masuk kampung. Bantu iko hidup di rantau sawa ayah mandikan diri indak jusia ke bayu. Saumpamo karam dilawi kemastan, ko indak pandai baranang tak dapat papan sebilah bambu sekarek kapamaci, alamat kamati tak bakapan haji sarantau anak dagang. Melihat galin samping-sam caru menggalih ketek-ketek rasolan teh angan maenggi. Tapi kaba ajo. Angan lanteh paham tertunggu rumah tampak jalan tak tentu jualah cito kedigapai. Banyak bana ikan di lubuk nan jinaknya cakal-cakawan. Namun ba Allah magai panciang sama tu tak menaruh banang sejangka tak menyimpan. Konon pulau jalo jetang duduk memanuang di tapian. Syukurlah stan. Dak lama bana matiaka lalu baputa kinci-kinci ya. Tapi pangana masu itu batenggang bake orang kampung nalah lama menggali rokok. Alhamdulillah, syukurillah. Kandak buliah pinta balaku dape amanah dagang rokok sarato garoba anjak-anjak. Maka mulailah membantang lapia enggi menggalih tepi sungai di muko labuhan kapa tampe orang banyak lalu linteh. Walau banyak rokok basusun baragam merek jo rasanya, sabatang haram mengicau itu kan punya ingat sama. Taraga kaluahkan saja digulung-gulung rokok daun siso pembawa dari rumah. Adapun Jambi masuk itu sesuai kabanan badanga indak berduto orang lalu. Siko bana daerah dolar umpama Hongkong di Singapura. Gatah maha harga tinggi barang ekspor luar negari itu karena siaran kampung. Pasar panuah tokoh balanjuang selisih basah rang menggaleh si BA di kaki lima. Siliah berganti cappuccino membawa barang dari luar. Kain wol cap bendera, jam tangan made in Swiss, merek Titus Jetitoni sampai karolek barang maha. Kerokok dikatakan sadonyo luar negari. Limo rokok bakal yang double as jadi serok balai warning iso anti air. Perhiasan segala mewah.
sajak dari ikat pinggang sampai ke dompet di atas tangan, tanamu segala atom bahannya lintuh dari karet. Lasuah menggalih masuk itu bak balam di padirabah, ibarat berburu kijang ke mastan. Tiok dikacak, tiok jadi, umpan cacing buliah tenggiri labunya lipek tekulai sudah tekulai tekulimbin. Badarai galak orang sudaga surak bersurai orang menggalih awak satu sengyang pulau. Takabua idui orang kampung, jo limun bakumu-kumu, jo bir membasuh tangan suto jolenan kabasahat. Taraduk diri mainggi istan, ibarat membantai di halaman kue. Walau indak menjinjang pulang daging sebinjek satu ju, dilaya menggali rokok, tokoh baroda diadui batinnya agen siludupan. Dikaja barang tekapa, barang simokol dari luar orang memasan piti dulu. Umpama memancing tak baumpan menembak tak ragu je piluru modal orang labunya awak. Nyampang ke tahunan saragam barundiang berbisik-bisik. Taganang sawah jatih baraya sawah di baruah. Serami-rami rang di balai anak rajo kala lujo pahamlah sultan tentang itu. 2 tahun di rantau Jambi, sugalo caro lah dicubo berbagai rasu lah dikicok. Urang kaulu wak kaulu kailia sabun dengilia. Walau balari indak semua kancang berjalan indak semua capek, tapi alhamdulillah. Ko indak panuh kateh panuh ke bawah laijo barakai doa argai. Lah 3 kali berkirim pulang, sekali ke kemenakan utang lalansai kasadonyo. Sebarai orang memikir bala mangguak ti orang tiang nuri nan tabang-tabang rau. Jarek bingkeh gatah malaki randah rasaki masu itu. Tapi stan iko malah tak awia mimpi. Datanglah pasan dari kampung mandeh nan dalam sakit kareh awak sayo buah tutuan. Mendengar kabanan bagian indak teragu pikir panjang lalu di jalan induk samang. Memohon meminta izin bisuak barangke jo APD. Setiba badan di kampung dipandang mandeh talatak, makan indak bubu tak lalu badan kuruh kudarek habis, tibola rusuh juta cameh. Di tetiang beliau komentari alun berdotor masu itu, masambia jo ubek kampung ramuan daun ka daun, pulang ke Allah menyenangkan. Dek pinta sadang kawalaku basuo ubek je penyakit beliau beransua cekak. Syukurlah jo pada Tuhan, kinilah siai samperuno. Walau mengecek lagu lak balik, sinyal lamah kurang menyambung palupo na labia bana, itu kan galagai orang tua awak lah paham tentang itu. 2 bulan masuk ketiga dirapak rundiang ke beliau niat berbaya nak merantau. Namun awak diberi bola tangguang stan. Jo sabak manahan tangi jaratuk beliau jawab, ikolah buah tituannya. Kata beliau, kok buliah pinta jo pintu nak. Sabalun balik karantau luluh kanciek kanda amak. Sesudah waang marapulai baminantu amak dahulu pailah merantau panjang. Siko tagamang badan diri iyo pulo tumah kiroyo. Umualah jangkauan tiwo nan bak malacuik kuro tajun joang gua kato dijawab. Dek basuo rueh jo buku jodohkan sama baimbawan. Bararak pulang kabaku itu kan cito ayah kanduang disambung saku keturunan. Sebulan sudah baralik mandeh barulang sakit parah. Kini semakin larui jo. Dokter menolak carwalui. Dukun menggeliang abi hube. Hutang dek kita bau sao kanda Allah nang gabalaku. Patangkani malam Jumai sesudah sembahyang Isya. Beliau pai salamun. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Salami jalan mandeh. Rilakan jariah menggadangkan jaso tak jua ke dibalik lapehkan nambu dari dosa. Rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Amin. Sampai 10 hari mandeh tertanam pai ziarah ke Pusaro
sambil menyiang-nyiang kubu tekana tutua beliau. Kawaang lah marapulai, pailah merantau jauh. Kinilah masuk ketikonya mak. Ambo merantau ngelai, nasib bundo Allah batantu, untung ambo Allah malam sampaikan salam bagi ayah. Labule ati nak merantau di kampung rasul tak mungkin bamilia arto indah. Sawah jo parak ditagadai ulah di mamak dan menggadang. Sesudah berundiang-berundiang dapelah izin induk bareh. Hadiah di kampung sementara udah cuba merantau surang untung berubah nasib kita. Lah ditimbang diukur-ukur adang tibo gamang diragu mengena ba'alah iswa. Mencancang kenio jualan dasan. Jika mendidih berpemaji jualah rantau ke di jalan. 2 kali ke rumah sakit, dikajang lantai rumah gadang alah pulau baralik kawin. Lawi ditimbo oleh ke kariang stan, buki ditarah oleh ke data ke kunun hasia rantau Jambi. Kini bagantia ikut kampia dikocok karete baru diulang main di rantau. Ulah de bansai nang kuju lah si surya mampehkan tibo tekad hati di dalam. Tak luluak nan tak ketanaman, hidup samisa kumpayangi kita sampang mapucu ayu. Maku ditikam jajak nalamu, ditapak baliak rantau Jambi marawuk di kaki limu. Tapi rupanya kini nagari lah berubah, Jambi nan bukan jak nan dulu. Gatah lakan dua haragonyo orang kampung mulai beritong. Payah menggalih kaki limu idui baango ang patuang. Ayah janiah ikan nulia badan lah dingin dek barandam toko cino keramiju. Memang batua istilah orang. Ranyang cila kemudo, nyinyia paranya tu. Kini tagarak dalam hati ingin mahaliah-haliah langkah dicubo kerantau lain. Tangiang pantun pagurawan, si rasai orang piliang guru di surau Maropawah majadi jukuraan. Pada bansai yang bawa pulang, biarlah rantau di Pajawah ke tanah Lampuang diadokan. Barito sayah nan badanga sinan tabuka pencarian. Sahang labek kopi bermusim cangkeh keluar tahun kini dagang berbelok bilang kampung. Lalu diputar ke Pulau Bidua, tinggal kota Jambi Tanjung Karang sambilah kami. Hari Sinayan patang-patang di pangkat tahun 52. Dari terminal Bukit Tinggi di lapangan bawah jam gadang kami berangkek UAZN. Oto Ciprolet masuk itu baingkol barunya hidup bairi sepanjang jalan adang tersakit dalam duluak tapasah di Pasawangan. 7 kali di Palayangan, ampe hari di perjalanan baru tiba di Lubuk Linggau. Tengah malam menjalang subuh, kami sampai di Tanjung Karang menapik ke Kaliawi. Ateh jaso memaksa kampung sangkek menggalih ke Cenggoreng di Kota Mambang dahulunya. Enggi dapik galih amanai pangkalan di Talang Padang. Ya belok majalan panjang masuk kampung keluar dusun. Ke Gesteng Bambu Seribu melanteh ke Kota Agung sampai ke Jabuang Kananingan ke Putiah Pulau Tabuhan sabelok galih dieto. Langkah kemuju masa itu stan sarantak kopi je cangkeh mairiang lado merica. Enggi rasa penjuanja nan bak kabau dirumpui banyak sinan rani siko jawali. Alah sabelok 2 belok, cukup ketiga belok panjang, lalu detong malah galih. Di silau nota pengambilan dibanding jumlah sitoran. Ampo tabang 3 nan boneh besiba atah jodadak bareh berasiah di tampian. Alhamdulillah stan. Separo pokok lah pulang. Labiahnya untuk ama Enggi babalia darah kemuku. Ibarat orang bakuah gue. Setiok kereta naik tamato juo. Kini menanti jatuh salai kok tak jarum sisia penjadi sinalah coki digantiakan. Joko menyampai sekaliko lah nyato taruh mailo. Niat menjapui induk bareh rumah sepetak labat tawai marantau betengkek tabu. Lama suak bulan ke-7 kopi usai cangkel habis lado pun nampia kameh puro. Mako kini kostan
Ayah gadang sampan tak anyui pasarami bahondoh-hondoh jual bali semakin kanduga. Konon barito kawan siko, kolah banyak bujang jogadi babondong ke dalam pasar orang kampung mulai mendodol, tambunyo musim kabalipe paceklik istilah siko jankan labu pangka tabau. Antah apalah tu sebabnya 3 hari saja kepatang hati nan sama ibu. Pikiran kusui tak menantu mato nan tidak terpicangkan. Takkan najwa buah mimpi setan mendayu dalam lalu baju den dipakai orang. Kece orang tua dulu ko itu jinih rasian barang dikasiah nang kailang bini awak diam je orang. Dah mungkin. Rasian pemena lalu kacimpuang pemenan mandi picayo seri hukumnya. Cakup pagi balik dipakan stan. Tibulah sore dari kampung meetek memberi kabar. Kata beliau, ijan yang tahu dari orang mama memberi kabar saya bini yang meminta pasah. Tinggal menanti idah sampai akad nikah kabalan suangkan di gungguang orang kata kengon. Masya Allah, subhanallah. Iko malah tak awia mimpi indak berduto turasian. Oh, nasib. Indak malu sama lunangku muko tak kama disuruhkan. Si tawa di tepi air cikarau tumbuh di laman. Dia orang kapan nama laya dia awak pulau nama jalan. Tapi biarlah, naknya awak. Tidak siapa disasali salah di badan buruak pintu. Sangkalah buat lamu tagantuang dianggu abalam 3 gayo buruang pemikir dari Aceh. Salamek jalan sayang, sananglah adik orang lain malang duo tipu diambo. Takalo sepangga musim Allah tania tasengajo pulang ke kampung ke negari. Di pasar semakin langang paceklik tumah namonyo eloklah lampu yang ditinggalkan. Tansano batahan juo bak tabe tirih barombong ulu nan tidak cucu lai alami kakari yang masih kuntang tabuang jariah salamungku. Jan padolah itu nan terjadi capek-capek beganjol suri musim muko diulang kejak. Dibawa sekali orang rumah ngadang biaya duit surang. Ladian sua membali-bali kain baju nan sapataga kalangkapan ala kadarnya namonyo awak pulang jolong. Tapi bak pantun-pantun orang mendaki jalan niko koto taruh kemudian kekilangan di daerah Jorong Nagari. Ayam sabuangan sadionyo disembalang di pangkuan talinya sajo diratoi. Tapi dia lah iko nan terjadi. Tapaso orang pulang kampung dicari masuk nanelo. Sebab ala deba itu padolah mai dipacamin biar pusaro didapati luko nan jangan dalam ame. Kini enggi tinggal di kampung walau baramuak dalam mati di muko pantang kelihatan itu kan jiwa laki-laki. Aku pun sadar bagiku setetes air mata adalah aib. Yang lalu biarlah berlalu. Kelak di pondasi puing runtuhan, ku bangun kembali mahligai marwah, kan kutemukan sesuatu yang hilang. Pagi-pagi hari Jumat, pai ziarah ke Pusaro, di jalan kubuanan duo cie ayah dan cie mandeh dikirim doa surang-surang. Di mungko mejan ayah bundo enggi mengadu ke beliau. Allah dan turut pasan mandeh pulang ke bako ke cie ayah. Tapi ulah dek tungkek lamah batang siriah mencari jinjong lain. Maafkan ambo ya. Ku iyo sayang Joana, izinkan ambo menggantinya paube luko anak ayah. Salapeh dirayu haji 2 bulan lama di kampung. Ambo maulang akad nikah juga di subarang kampung carian mama arang sekaum. Jika dibanding jonan nilang kurang setingkek di bawahnya. Tapi lai rapor dak sirah. Gadang indak, kaciak pun indak, tinggi alun randah talampau rawinya sadang elok saja. Tapi berjalan si ganjol lalai, garaknya lambok petanang.
Kaganti batu tua panjang matonyo saja menyampaikan. Adang-adang menggigit bibi awak lah tahun kasihnya. Memang keikolah nandangan. Lah dicuba bayam putih kaki kuning kukuak balengge. Musang maintai tak tagaro alang desikok balayoan. Makan hati babini rancah. Jangan sampai terulang 2 kali ubek laki pantang talampau. Maka babini sekali nangkul digungguang di bawah tabang diangkui marantau Jawa. Seibarat orang berburu ke Mastan. Menurut muncak di Lampuang, rimbo lanyah kejaran jauh lurah jebuki tak berisi anjang indah menyalahai. Maka di tahun setahun kini usah dulu ke Talang Padang. Jukut taniak tamung kasih maulang karantau Lampuang tunggulah musim nang ketiba. Dek sebab karena itu diputar langkah ke selatan dituju kota Palembang menetap di 7 hulu. Disewa bedang sekamar, rumah petak maduk ke sungai. Siko memulai hidup baru, rimbo baru, buruan baru, sumangek tatap bana lamo. Lain Jambi, lain Palembang, lain saiknya tanah Lampuang. Lain kini asyang kepatang alah kepangka tak berjuang. Kalau sangke merantau bujang badan seorang sabatang tongga pikianan tidak panjang ame. Bermain di Mato Padang, basile jujuang kari aso hilang bo terbilang. Tapi kini tabang baradai baban menggayui di bulakan. Dan bak umpamo olang-alang, awak jauh di langit hijau tabang menyisiak-nyisiak awan menyonsong angin jebadai. Nyampang kok patah di desa yuk putuh taraju tali tigo. Tampan diarak dek limbubu entah kamalah marauknya bailau rato di kumpalan. Maku di Bali sebelum limo. Batiak murah corak bagensi dipilih haragi Pekalongan corak Solo sarat Jogja. Saruang palekat hargi jebeng cukui nan Roman Samarinda. Kameja lain menaruh. Sajak nang ketek kenan gadang nan panjang nan pendek tangan. Taruh pentolon orang muda baju Sarawak anak-anak langkuk jogaun gadi tanggul. Pendeknya pakaian rang darai kemastan. Kain kasa harga murah sekileh bak cando barang mahal. Taki cuah mata orang memandang. Merek tangga sekali sasah sinan terbuka rasionya namun awak bukan maniku. Dimasuk ketika itu lasuah menggalih ketek-ketek nan pangka rajin dak pemalu. Dan bak ibarat buah pantun, kurai taji balai Senayan orang tua berjaga lado, capek kaki ringan tangan namun salero rapejo. Di awak basunan lasak rembang mato kumari nampak, bosan di pasar nambaleh dicubo ke pasar Cinde adang-adang Kalemabang. Cah tibo di Bombaru, Kertapati di Lelah Pulau. Diturut kampuang bilang pakan bajojo sepanjang jalan masuk dusun keluar dusun. Bisuak letibo di Sikayu, pakan di muko Kamaranjat ke Indralayu dan Acok Bana. Musim kopi ke Morenim, musim duku di Komering, bulan mudo ke Talang Akak, kajian buruh tambang minyak, Stanford maskapai masa itu. Alah sebulan 2 bulan masuk bilanganan ke-7. Hitung-hitung mato galeh lai berubah jarih payah mulai berkambang galeh mainggi. Nan bersyukur memuji bana, dek pandai bini bayi menyimpan lebih belanjo, mulai berisi kecewnya awak indah diberitahu. Rupanya cokido no kang stan. Indak sajo kecewa pitih, kecewa batin pun lama isi. Kini lama suat 3 bulan. Alhamdulillah. Tambah halek, tambah hidangan, enggi semakin gigih juo tabu 2 semangi masa itu. Agak sesuai rantau Palembang. Walaupun alun punya kadai rumah kini sewa bertahun talatak di 8 ilia. Galeh semakin ribun juo kini lah punya anak buah. Di tahun 55 menjalang pemilu nan pertama, anak nan tua perempuan Murtimi babari namo kini bau 3 tahun.
De elok tugaran banyak tanah lambuak bijo pun boneh mencogo adia setinggi. Dapeklah anak laki-laki. Alah sepasang nambak balam kini tu stan mubek jariah pulang di pasar. Dan 3 musim kemudian di pangka tahun 58 tibulah suri dari kampung. Uni nantua mengabarkan, kabar beliau, Adinda segera pulang, Alek si Santi bulan depan ayahnya sakit-sakitan. Waduh, padahal di saat itu stan amak si Tini beparangai candu bawaan rang menganduang. Walau karateh sadang nanya tapaso main baranti pulang dan tidak beli indak. Awak surang pagantungan awak kan mama janya orang indak joisia ke bayo. Waktu lewat Sungai Dareh, banyak tentara silang siwa panser baliri kiri kanan. Kabar berito orang lapau rapek gadang sadang balansuang, oto kami tambek lalu lapeh sanjo baru berangkat. Indak lama sausai alek Dewan Banteng mulai bergolak Ahmad Hussein tampuk pimpinan. Di utara bernama Dewan Gajah Kolonel Simbolon komandannya. Di selatan Dewan Garuda Nawami konon ketuanya. Dek Saki hati ke Soekarno tabaka sumbu politik. Lalu dibantu PRRI Kabinet Tangguyangan di daerah. Ikolah musibah negari Kostan. Baguncang sandi Minangkabau manggaga ketunggak tuo lapianya lapih kebubuangan. Ulah tagajai pasak paran bagai soh rasuak jejariau lantai lajuo meidokkan. Parang pacah badia malatui lagu sekandang semua awak antara pusat di daerah. Adapun satantang parang nantun rumi lainggi beberito. Parang di Japang dari rasai. Parang Junika lebih cubo. Tapi senjanglah cakap badun sana indak jaleh lawan jokawan nan bak ayam buto jadu. Alek tibu membawa kanon pangka menanti joba soka ranyak laju dan sensaro. Ate hapi di bawah baru iduk sarupo nasib bika. Kok badia dapet dilakkan stantak jegerin masuk lubang. Tapi nambedo disapi apri jo pejuang. Perintah di dalam dijalankan pasang orang dua dipatuhi etin iyo inyak punoke tapaso munafik muko duo nan pokok cari selamai. 2 musim lama beku ampe indak pemanang berkalahan. Maka dekayo Allah Ta'ala tibulah golek dinandata cakap abih parang belipek damai juo kesudahannya. Indak dibuka sabit singkok dikubua ke tanah lakang. Jayuikan kalawik lapih kita balik berdun sana. Maka bersalam-salamlah rang jateh. Nan siriah pulang ke gagang, kok pinang suri ke tampuk, pulang ke pangkuan Ibu Pertiwi, baitu istilah politiknya. Sesudah negari aman, ayah susui ngalodo usai tinggal negari di saroknya. Ilaya taba ame, dia batin banyak sansaronya. Atok susunan masyarakat cupak gantang tekaran adat parik pagaran hukum syarat sadanya rompak sapuak sapah. Bakato orang candukio, perang bukan hanya soal mesiu membunuh atau dibunuh, tapi lebih kejam dari tsunami. Dia menyiksakan bangkai dan sampah, perlu waktu membersihkannya. Memang batu atustan batu iko kecelakaan sejarah. Hancur luluahnya Minangkabau bermulai sajak bergolak sampai kini tak elok lagi. Kok parang di medan pertempuran jaleh tadanga latih badia tampak gabun nasuk mensiu maik bertindiah malampayan. Tapi tahu stan, ada parang nalabih ganas ialah parang dingin tak berasa. Bacakak Yusudi mato main padang jokato bayang karenah labih abak Maryam. Luko dan tidak nampak darah sakitnya tiap alai bulu mendanyui ke bunuh-bunuh. Kasudahannya mati tak bangkai. Di mana medan itu nainggi? Di rumah gadang stan. Nan tukang adunya mituo jeung mak rumah. Itulah Rusia di Blok Timur Amerika sebelah barat. Sudaga badia jupiluru urang sansai nyo bigala.
Nalago sumando sama sumando minantu lawan minantu urang sarumah bapamayan. Ampe bilia ampe pasukan dandam nan tidak kunyong usai. Baken dak pulo. Dilaya cendo barelo. Ke makan imbau paiso siria menyiriah. Tapi di batin parang besosoh. Nyampang sultan punya radio dek marah tape recorder bagindo televisi CD membali TV warna. Pai barale pertandingan kain di dapua pameran samba padusi baju barang. Indak menaruh ameh urai suaso na bagantuangkan seindaknya barang mitasi. Siala orang nang ketahu antah ke tukang sapua saju. 30 di hari walai sangajo babaju jarang nak membayang piti di saku. Padahal salai di luar nan piti gadang stang selampih dalam uang pacah. Hewi urang garanyo Sarawak ganti ayo. Mako teradok nan kalah parang terima bayak sindiam tu nan mudo babisik-bisik nan gaek ngalak bagumam nan kanduang mempejo mama rumah gilo menyeh. Dak tahan silahkan sultan turun tanggo banyak na lain tepan ganti. Tapi nyampang lai cotok dia teh bakibar bandera manang lai menguniang lia bini saku boneh bahonda pulo memacik memagang sawah. Mako sanang-sanang di rumah gadang san. Ilia mudia kemasak puji pagi patang ke buah tutua. Minantu den santiang sumando kami gagah. Nan jauh kini lakari nalaya mencotok tangan nan jinak semakin rapi. Sapatah sultan batutua alamai kejadi undang-undang berdoso sia menyanggah. Kantuiknya bunyi biola paluah bau minyak London pendeknya hebat. Di parang serupa ikos tan maenggi menyarah tagak. Rasah tinggal di rumah gadang duduk tagak kamari cangguang. Biliak saraso baru galuak kasua bak lepiak penjemuran. Awak bansai mipih telingo anak 3 barangkai-rangkai nak aman 3 derantap. 3 tahun nonyi kampuang. Salamu kami di rumah lai pandai turun ke sawah babuek baganti tahun. Cincai simpanan bakuli mek tandih kacau di Palembang ilia darih unu tak masuk. Di kampuang rasu tak mungkin. Buleklah hati nak merantau. Sarangke 5 baranak di Bali tiket ke Jawa. Jua bangkui menggi. Dilului duku hamak paja dilego cincin balarotan jetangih maurak subang. Aku sepangga tahun 61 kami betulak dari rumah menuju ranah Teluk Bayu. Kuan maru alah besawah karpa cateran dari Japang Tanjung Periwak nan batuju kamari inggok mencakang. Dek langkah untuang kelok Allah Ta'ala menggarakkan lah putuh kato dipangka kami berangkek nyusianai. Konco anggota rundo malam masuk di zaman peri-peri. Baku sianai nama 7 orang kayu beranak indak di koja tempat beliau. Jugalah dagang sambut kami menumpang samantaro. Saja idung ditempuh hangu alun menampuh tanah Jawa ke Betawi Kuala Baru. Tapi dek dagang lah tahan tapo gadang diarak-arak untuang indak lalamu metiaka. Rasul kalanteh angan siko tinggal di ranah pelabuhan. Takana main nalamu sangke dikasang kota Jambi masuk mengakih di Bombaru siku benamu Pasaula. Lalu dipasang kudo-kudo mato calian dipatajam disimak caro main nurang. Tapi istan awak lah nyato ayam kampuang ingin bakukuak di galanggang. Bangkok jo siam kadilawan paruh maja taji maliwat. Angan lanteh paham tertumbuh hati kaih parik bedampuang ragu juaru kemambulang. Awakin dak pulo. Sajak pareman jorang bagak batato sekujua badan. Taruh kau pai saradadu berbagai merek jabaretnya. Sadonyo samu beburu. Kan dia arabah urang barabui awak lah satu menyelingki. Tak dagi yang galime jadi. Tapi kadipangakan. De awak ketek talacik-lacik
Nan samui datang membagak na lupa tibo malapia si koryang mahundoh lo. Kesudahannya talan tiang surang istan. Muncuang sirah menggigi indak pulang menjilek-jilek bibi. Alah dicibo nan ba urang barabui barang si mokel indaklah mungkin dipanjangi. Sebab alah dia itu. Iko banamu pasaulah. Gigi menggigi suuk kida biso nan tidak ketabaran. Lain dikasang jo bombaru pasanyo ibarat balui sekadar licin tak babiso nan pokok paham rasionyo. Indaklah payah rumit banah. Lah balenong di pasaulah gilo menyimak jo menyilau nalanteh galih mencarah tu pilakan bemerek muris itu nang kayu masa itu. Awak lenyatu burung pipi diang suasa jo buah rumpui nan gadang makanan nanggang jan dicito jangan angan tacotok telulu indah. Lah sebulan lamu manggaleh maunyi Tanjung Pariwa, tapi bak namo daerahku lai dapet buliah resaki ala kadar untuk pariwa. Tapi syukur jualah. Kok condong lai betungke lamah lai dapet bilai. Padusi capek turun tangan menjual lontong gulai paku. Si Tini anak nantu pandai pulo mencari aduk mansum jahitan baju anak. Adiaknya anak laki-laki baraja menggalai koran. Bajamua disimpang ngampe pulang sekolahnya bajojo. Rumah pun lai dapat pere maunyi pondok lapau tinggal di rusuk rumah enggak samang. Dek ibu sayang beliau seo sekadar bagi lampu. Allah dicampur topi moris barompet baikek pinggang jaket kulit menaruh peluh. Sadunya buatan luar madain Hongkong di Singapura. Tapi ayah gadang sampan tak anyi modal tinggi tangan ketiga sayik bana tinggal di awak. Lalu dia agak dikaji-kaji, tibu ragu hati di dalam. Kok cuiko agak agiahnya tampan bahabi humua saja. Jangankan ujuang kamelilik pokok Jepang kanan tajujui karam sabil yang anak dagang. Dia banyak otak-otak di pasar di lapak kopi. Dapatlah info kabar saya ada lokak di Tanah Abang mencatut kono namanya. Kan iyo dimasui itu kain sandang banyak keluar batiak saluran pemerintah. Bandanya Badan Koperasi Ulu Nendari GKBI. Baitu pun juga kain saruang palekat merek Cak Padi cukup pun bisa dibalik masuk anggota baru dapat. Harga murah tarif resmi. Di pasaran kancang lakunya menjual ketoke dalam pasar adang-adang pitih dahulu. Setantang untuang jelabonya stan sakodi jadi 30 memanci yang kalwi jedawai. Mairian langkah rang banyak bak gandang garak tarinya bak loyang bentuknya lilin. Kini enggi jadi anggota mendapat jatah pembagian. Basa lingki barabui deo basa sak baragang barang biang tabuak gantian kaputui siko lagi giah pagunonyo. Dek lai satu kegalanggang samo bapacu junan banyak orang tibo awak pun sampai. Indak tapotong kudo balang alun tatungkeh nan tangguli boko ketigo jadi juo nan pangka bau gak jariah. Taraso lama jecandunyo babaliak nayak panji-panji. Hujan sadaro nalah turun labek saroman batuang kan gumanta tibo diato. Kabalan juang candonyo banda takah keganang sawalie. Tapi telah kagali hujan sagada bastan. Alun lahanyu sarok laman, alun batangah isi kulah. Hari tarang hujan pun tadua arok labaniah disamanyan terumu anggi di pematang. Sajak main di Tanah Abang jadi anggota tukang catut banyak mendapat informasi. Kabar bayak berito saya di salatan kopi bermusim buah labek arago maha iko idaman rang pabelo. Adapun yang dibungkasui ialah nagari lahat. Sampai kapas mah pagaralam lapeh kalintang ampe lawang lubak laweh ikan zina. Menurut kawanan biasa, rancak maupur kain baju menjual barang babi utang. Maulo istilah sinan mengampas caro kininyo baparayah ke Carangawa.
Di masa ketika itu selapih tahun 60 alun taboka perhubungan. Orang dusun buto sabali tahunya pakan ke kota sekali aram. Mendanga cerita kawan tadi raso di bibi tapi cawan. Malonjak pelang di kualo ingin hati mendalang pulau bidua lai pandayuang indah. Tersabui ke bapa rayah menjadi toke enggak sama itu nan tidak masuk akal. Sebab bala deba itu ibarat anak sekolah kostam. Manulah mungkin nak kuliah SMP saja nak merasui. Memang kadang-kadang timbul sumbange di pujua hati sama surang di simbua pituaran dahulu. Allah bunyi pituahnya. Putih teraju alang-alang cabiak karateh tentang bingkai. Iduk nan usah mengapalang tak kayo warani pakai. Taruhlah camih talipua di hajan bagak jutuah. Urang lalu awak kainda itu nan pantang anak dagang. Tapi stan namu habana awak gubalo lai bepadang paimpawan jualah niai disampaikan. Usahkan pembali kabau kandang serato yurumpuinya. Pitih pembali tali salai antah kecukui entah indak dalian sakah pengambu. Seminggu lama berpikir duduk rasah kemari risau matu nan tidak terlalokkan. Lalu diusua disalidia ditanya caro-caronya survei kata orang kini. Maka nampaklah jalan ke ditampuh tekambang laya angan-angan babaliak darah ke muka. Yaitu nan pertama adapun daerah ke dituju asianya kopi samato. Ampe bulan lamonyo panen rangsinan kayo sekampung. Dan kedua panggaleh dagang musiman dari sebalik berdatangan si BA indak bercampur dominan orang meninjau. Yang ketiga menggaleh pakan ke pakan kemana orang dituruikan dilapeh barang piutang sabelo masuk menunggu. Nang kampe lah sudah rundiang jemaah haji bos gadang di Tanah Abang dapet berutang jobon putih 2 bulan di wajah lunas. Maka bule hati pakai pikiran nak mulai menurik musim. Batigo kami setoboh kawanan Allah pengalaman. Lalu diayun langkah ke selatan tanah Pasmah dan Batuju. Kalintang ranah pebeloan iyo di kaki Gunung Dempo. Di masa ketika itu zamannya ganyang mengganyang awak parang di Malaysia. Sepanjang jalan dari Lahat menuju ranah pagar alam nampak membantang paraku pilaweh meleriang kaki bukit. Labe nantiok bilang tandan mayu adahan mana tiangnya. Sirah bagaikan buah sagu hijau mairiang nangka masak urang menjamu tengah jalan. Gadanglah hati anak dagang kemusim gadang mau kironyo takah beraya sawahliye. InsyaAllah mudah-mudahan. Ibarat ikan bakukuban dagang kan iyo watapatan. Dicari tuo dagang siko di jalan urang sakampung berkunjung silaturahmi. Banyak pulau perantau baru kawan sekampung dahulunya sangke negari dalam parang. Urang secito samungkasui mahadu menyabuang nasib. Barisuanyo pai bebelo dibuka di kambang galih barabui urang memilih. Lansai nalamu baya baru baitu janji bapa buai. Allah sebelok 2 belok cukup ketiga belok panjang galih usai pitih tekumpua sugiro balik ke Jakarta melambuak jebarang waru galak bagu meminuk samang mencaliak kancang baliang roda banyaklah toke yang menggabi bahagia barang piutang mulai bebaun namo enggi dasarnya kepercayaan cek jugiro alun lazim. Kalau tadi barang kemeja bercampur sarawa panjang ukuran sama tu orang gadang, kini membawa baju anak stan saja nang ketek kenan tanggung beragam model potongannya. Masa itu zaman titoron aiget sarato games, bahan sarawa dari Jepang namanya tetrik jo pamatik. Ada puluh merek rangawa ratatek kono namanya yaitu ramen tamin tekstil itu nan kayun lekubana.
Lah 5 kali malam buat galeh batuka colok maenggi awak tanamo to ke Jawa. Alhamdulillah, syukurilah tanggua panuh lukah barisi. Di lasuah membawa to menjujui lari di jalan tol. Lupo jo tando rambu-rambu pati direm manggas jo. Adisiko pangkabalanyo. Menurut gali nan biaso arami nan tidak lama bana ampe bulan pasala usai. Dia orang nambah pengalaman sebelum pasa mahayu agak-agak malape barang. Angin lama ansua menyinta usah di loro panjang juo marau banyak sansaronya. Di awak bau lua taruh bajero tali di pimatang. Angin nan tidak kencang lai menukiak cando alang-alang. Sikolah bana tabedono stan. Pitih basayok tabang Jawa labonyo tinggal di buku. Nan utang wajib dibayar, pi utang banyak nan hampu. Si Teres menggi di buenya. Pasayusai mesti malipe bararak baganjua surui malapor kau enggak samang dibayar segala utang selesai bayar pembukuan. Lah diindang ditampi tareh nan boneh pai katoke nan nampo tinggal diawa. Tapi ndak menyasa kegalanggang stan awak nan tinggal sakapalo musim muko dipacu baliak. Walau mausoh musim kini pai yampok pulang aban, namun merantau ke pagar alam gadang paidah manfaatnya. Pertamu dapat pengalaman. Kau nyampang mau ulang isu awak lah paham rasionya. Kedua namu barasiah, kau inggo indak babangan itu nan modal dalam pasar. Mako di jalan malah maaji memohon meminta barang ingin menggalih kaki limo. Jesukuati beliau bari banyak dan tidak bainggoan awak berutang ala kadar. Baitulah stan. Mulai menggagau coba sorak di kaki limo tanah abang di emper halaman toko. Kok langang orang di sinan pai ke pasar Gandaria, adang-adang ke Pulau Gaduang, Rawamangun di Cubo Pulau atau ke Senen ke Garogol. Hasilnya? Ya laijo lah. Sesuai ulu jemuaro tasiso kaindak jo antah kok musim nang ketibo diulang belok ke selatan. Dalam sebulan dua nangko enggi menggalih-galih hampir agak jinak tinggal di rumah. Sebab bala dia itu kok kurang rasa kipitih rasa lain Tuhan bari si tini waradia pulo. Insyaallah nempang ngabisan aku. Limo pesisia kapa baranam jurumudi awak nan sorang nang kodohnya. Baban nan tidak digamangi, adu ango adu rasaki Allah pemurah gairadat. Tambah halek, tambah hidangan enggi semakin ligat jua. Sajak pindah ke kebun kacang bertimpo ragam ke dipikua. Kontrak rumah alun lansai, si Tini lah di SMP, si Hanif di Kalayanam biaya bidan lama nunggu. Tangguang rasai keladek badan. Elo lah baga ilmu dia. Panek kaki boleh berhenti. Barek baban siang membau itu risiko laki-laki. Di dalam tahun 65 masuk itu bulan September tanggal 30 tengah malam. Layalah si anak haram. Induaknya Siti Komunis, bapaknya Kunun Soekarno menjawek nyato suntuang. Satu laya satu banamu bujuang Gestapo. Setantang anak selingkuh ko tangihnyo Allahu Rabi pakiak berbunyi pati tonggak manggaga sepanjang malam. Tersinta orang bukuli yang bahondoh umat sanagari lewa ke sudut-sudut bumi. Dek gadang hati nenek mama beruliah anak kemanakan. Mendindiang malu janta singi dibunuh 7 bako paja lubang buaya kuburannya. Maka diizin Allah Ta'ala masuknya Tuhan menggarakkan. Mengamuaklah pandeka jodoh balang segala orang bagak dalam kampung pari di pagar di negari. Nantahan digundam garagaji urek kawek tulang nyobasi. Indaknya basah dalam maya bapantang hangi di api. Mato sirah, detanya sirah, batutu tak pandai ame. Alun cabuah nyolah datang yirma sengkito nyolah tibo. Itulah RPK orang namukan ketuanya sarwe di Kopassus Carokininya.
Hanyo sehari muapaja dilipe ai nan bajelo dibasuah malu nan bateba. Anok lah ngia si buyuang mati 100 jo kaunyo ngges tapu tinggal jo namo. Walau sungguh pun nan bagian ko api yola padam puntuang barasok-rasok juo. Biarpun dabiah lama mutih kakinya malajang-lajang. Pihak balahan si kamuni nan babuku bakaratan nan basimpang basibiran si marhen namo sukunyo sadonyo ndak sanangati. Sinan pacah cakak bahondoh. Cido mencido tengah malam pakia juga ruang basautan. Darah iduk mahanak sungai cabuah juo kesudahannya. Di pangka tahun 66 bangki kalene anak mudo. Murid sekolah memberontak kami jokapi pasukannya. Tak tahu siang jo malam lupo makan lupo mahapa. Gilo bah bondong hilia mudia demonstrasi inyo namokan. Indaknya takui jo bulalang alun kasuri juga rega muncuang bagia ditantangnya. Sabalun kandak dibari manggagau sepanjang jalan. Bila lo di tengah labuah oto lalu ditampihkannya. Trikora jadi samboyan ampera kabuah tutua PKI kadiganyangnya. Pendeknya lalanya halaman istana bangki buransang presiden marentak-rentak subandrio kaditangkok tansi tak cukup erpekat kemampalalahkan. Kasudahannya stan ulah hangeknya darah mudo dek gigih kami jokapi Soekarno mundur teratur. Dululuh baju kabasaran dikanakan bake Soeharto. Itulah sure super semar pati ambalau dalam adat kini tagak penguluaru. Patah tumbuh hilang baganti karambia tumbuh di matonyo. Bakikih jajak orang PKI salame jalan orde lamo. Itulah sejarah stan. Sejarah. Kok kurang indak kabara, kok labih indak kebanyak enggi mengambang dan telipet.